例えば、シェスフェアースキン。色が白い。色が白いフェアースキン。フェアー。ライトスキン。フェアーっていうのは、ライトっていう意味もあるんですね。はい。So、a fairly confident woman. え、じゃあ、ちょっとって感じですかちょっとなんだけれども。 でも、それより、もうちょっと、っていう、<え> <laughs> という言葉なんですよ。だから、多分、辞書では、説明が足りないと思う。pretty っていうのは、だいたいわかるよね。はい、she's a pretty confident woman って言うと100、100%より、まあ、ちょっと、っとっマイナス10%で90%ぐらい、はいはい、confident。she's a fairly confident woman って言うと、パーセンテージから言うと、まあ、半分よりちょっとあるぐらいかな。そうだね。まあ、60から、 70までいくかどうかぐらいのちょっと60%ぐらいのコンフィデンスを持ってる。So、a fairly confident woman. 真ん中よりは上なんですかそう。うん、でもその間なのでちょっと曖昧なこな、うん、言葉でレベルも。ああなるほどね。Like,「I'm a fairly good cook うん、うん」。「I'm a pretty good cook」。はい」ったらまあよからず悪からずでもちょっといいかな Souls. Ah, bochibochi. Yeah, Tag's a fairly good driver. Fairly good driver. I'm a good driver. He says he's a pretty good driver. <笑><笑> he's a good he just says I'm a good driver. Flat out. But you know, tag's a fairly good driver. Tag's a pretty pretty good driver. Shut Fairly good. Fairly good driver. Right? Ma Mama 悪いのもなんか部分含むニュアンスがあるよ、ねはいはい。はい。あそこにはそのネガティブな意味はない感じですか。まあまり、うん、使い方によるけどね。ああ。I'm fairly happy with the new paint job that they did.、うん、Somebody painted my house for me. Well, I'm fairly happy. どっちかって言ったらまあいいかな。そう、うんまあ。とりあえず納得してるっていう。そう,いう。<So, S 3> <ー> I'm happy with the paint job って自分が本当に happy で満足してるんだったら。 フェアリーなんかいらないじゃない。でもフェアリーを入れるっていうことはどっかがよくないっていうことが入ってるから、うん、その含まれてる意味がね、うん、フェアリーで表わされる、ちょっとよ弱めたい感じです,、ねそです。そうですそうですうそうですね。